3, 2, 1, ¡tiempo! Bueno, te lo explico, amigo, bien está el momento. Yo le estoy haciendo a la paz un monumento. Y hablando de monumentos y del intelecto, creo que este pendejo vino por un escarmiento. Pero si te miento, no tienes nivel. Yo vengo con todo esto del RP. Tú eres como una pluma, yo soy la tinta, entonces tú no sirves sin mí. ¿Ya entendiste lo que pasa, men? Tú no tienes habilidad, tampoco tienes nada verbo, puedes entenderlo, neta. Yo sí vengo en serio. Tú eres como alguien que reza y que reza, pero ya entendiste que Dios para el mundo no tiene criterio. Claro, te lo explico. Tú quieres conmigo una batalla, pero bueno, yo soy muy sincero. Claro que en el freestyle yo siempre te lo complico. Mi rap es como una métrica, pero no es un misterio. Claro, yo te estoy matando como máquina. Este alquila y este maquina tantas ideas. El problema es que este rapero se crea máquina cuando el humano apenas empieza sus odiseas. Claro, no puedes contra mí. Claro, en sí encima de que se cree algo así. Tú eres como batallar contra una hormiga. La mota te gana y la bota también, siento, por eso estamos aquí. Claro, no tienes el nivel, tampoco es rapé, ya te lo dije, lo escribo sobre el papel. Hoy estoy batallando con una piedra, pero ¿qué pasó, Jesús? Creo que hoy me siento como Moisés. Claro, no puedes. Tiempo, ya me estás perdiendo chulo. 4x4. ¿Ah, no? Dale, mi cabrón. 3, 2, 1, tiempo. Al parecer, pendejo, rompe las instrumentales. Tú te sientes tanto con sonidos tan bestiales. El pedo que eres de Coyoacán, hermano, no eres correcaminos. Al Speedy González, no lo alcanzas, pendejo. No aguantas estas rimas. Tú te sientes tanto, no rifas en tarimas. Tanto, hermano, te sientes siempre en las rimas. Pues mi mundo es de cuadrados, viajamos en prismas. Si lo entiendes, entonces Coyoacán, dime, hermano, ¿quieres representar? ¿Que me quieres jugar psicofonía? ¿Quieres alcanzar? Pero esta cima, hermano, no la puedes visitar. El pedo es que necesitas un globo de helio, porque después de esto yo soy más que bueno. Tú, pendejo, siempre te cuentas el oxígeno. Yo soy de helio, hermano, pues yo me viajo al cielo. Tú, pendejo, hermano, te cuentas siempre el terreno. Al parecer, hermano, ¿quieres que esté en tus sueños? Yo soy el infierno, yo soy más dado. Y después de esto, hermano, tan solo un fracasado. Me estoy trabando un poco, debo de relajarme. Debo de aquí matarte. No sirves como freestyler, deme chance, ya me quedé sin aire. ¡Tiempo! Y ahora tenemos el 4x4, ahora sí. Y dale, DJ. 3, 2, 1, tiempo. Ese chamaco resentido que le da muchos huevos después de tu hermano. Te falta el intelecto, ¿quieres que lo haga? En esto tengo cerebro, yo voy a pisar la mierda. Estoy en el excremento. Oye, carnal, yo soy Coyoacán, obvio, yo soy el coyote. Creo que a este pendejo le falta una dosis de peyote. Yo sigo el correcaminos en un túnel tan oscuro que la oscuridad. Ya no me siento tan solo. Son solo, pero verán cómo sueno tan completo. ¿Quieres que lo haga? Hoy cargo mi dialecto, te voy a pesar. Maldito pendejo, pues a tu coyote, hermano, ya le cayó mi monumento. Ya le cayó tu monumento y si lo quiero lo retiro. Puedes ver que en este momento es lo que yo aspiro. Tú le pones un monumento a mi coyote, entonces ¿qué pasó? Coyoacán ya es nuevo en este siglo. No eres nuevo. ¿Quieres que lo haga? No somos nuevos de ciclo, pero en la improvisación ya siempre está extinto. Quieres alcanzar el nivel siempre del quinto, pero en escalón, hermano, te agarro con manos de Cristo. Eres del ciclo, tampoco ciclón, yo soy el sí. Así que clon, ya viste lo que pasó en esta misión. Tú eres el clon, un experimento, y este experimento decidió que este error nunca funcionó. Experimento, hermano, pero tan solo eres un puto. ¿Quieres que lo haga? Pues te baño 1000 insultos. Que eres un clon, pues yo soy como un ciclón. Pues me convierto en un clon para llamarme el Naruto. El Naruto, me dijiste mis mismas palabras. Ya lo viste, amigo, lo que dicen son puras parrafadas. Tú eres Naruto con clones de sombras, y esas sombras yo las estoy dejando todas asombradas. Asombradas, pero... Tiempo. Bueno, pues vamos a tener una decisión de los jueces en 3, 2, 1, decida. ¿Réplica? ¡Tenemos réplica, Perú! Réplica, un aplauso. Banda de México. Después tenemos la réplica. Pongan un tema, casa. Naruto, güey. El que quiera. Naruto. Naruto, güey.
Naruto, güey, síganse hablando. Naruto. Un niño voló sobre mí por los otros con su flash, Empieza. cerró, ¿no? Otra vez, la línea de 3, 2. Díselo. En 3, 2, 1, tiempo. Puro pendejo que no puedes conectar. Tú me quieres derrumbar sobre este gran freestyle. El pedo es que estoy grifo, no me vas a ganar. Tengo los ojos rojos, pues te mato con el Sharingan. Con el Sharingan, bueno, si te lo vengo a quitar. Sasuke, ¿qué pasó? No puede ser instrumental. Yo soy Naruto, tengo el zorro de las 9 colas. Y estas horas sí la vengo yo a matar. Me vienes a matar, pero quieres una patrulla. Tal vez, hermano, pues tú siempre pediste que ayuda. Eres el zorro de las 9 colas, pídele a la luna. Pero te estás enfrentando a la jefa que es Kaguya. A la fecha que es Kaguya, y si te vengo a decir que no puedes en esto, no puedes ni sobrevivir. Tú estás en la aldea de la hoja y yo con la hoja estoy inhalando todo tu ki. Tu ki, pero tan solo eres un pinche niño. ¿Quieres que lo hagan? Eso no es nada sencillo. ¿Quieres que te mate? Maldito Pepe Grillo, pues yo me encuentro en freestyle con la aldea del sonido. Con la aldea del sonido y no puedes en esto. Neta que a tu freestyle le falta presupuesto. Tú vienes de la aldea del sonido, pero estás en un país de sordo. Entonces, ¿qué pasó? Esto, pero te juro que yo siempre aquí la nena. ¿Quieres que en el freestyle yo sea tu problema? Te voy a derrumbar todo puto sistema. ¿Quieres mucha agua, hermano? En la aldea de la arena. En la aldea de la arena tú ya puedes pisar. Neta no puedes conmigo en el instrumental. Yo estoy en la arena, en la tierra de la arena. 40 días y hoy te vengo a bautizar. No, pues hay que decidir, mis hermanos, así es esto. Quiero la decisión de los güeyes de 3, 2, 1. Yo no sé qué pasó. Abrilo. Empezaron a llover.